fo be gen xo Gara, a do fo be gen xo Taballe, a do Soxoyoku, a do fo fo su ɲeni ganni fo ɲa, i da su ɲi no ŋa. Kun sunu gilli o lada xasondo na me ŋa, i gari wari no ŋa. Yo xoro na ku image ni xa fayi, ken bire o na maru muku be ni ga no ŋa, o ni xa terinka. Festival Soninke, o ti duna su soninko ɲa, na me wari, ma na nimisi, me nimisi wasa. Sere su ni dutu, an nan girantu, an nan tengarantu, an nan nahantu, an nahan ni mani, an ga nan lasilintu, an na a ho sire nda ho bure, an ni hata bakka me. Ke ŋa labudda ɲaana, an na ho sire ke wutu, an na sugandi. Be ga ɲa tu, an na ho kahantu, i be ga ma ɲa tu, an na tu a hutu. I be nu ga ɲa simana moxo be tana, an na a xurada. Ke ɲan honpo hana. Ke ŋa na dangi. Mais nimisi wasa rencontre ɲan. Rencontre culturelle ɲan. Culture ni mani sange heti seulement, lege seulement heti, mais ŋalle na me, nan cehe me da, na tuwalle maxu kita, les relations, hein. Bon, entre relations, communication, échange de culture, les cultures soninké diverses. A soni, a kahayda, a Futanka, c'est da Mauritanie, a Sénégalais, a Malien, ban su ga da influence kita, suivant le milieu an ga birena ti. Avantage nu kuni, o na me wari be su ni xallen koy baane ŋa. À la fin, o na hosi, koy soninke ke ga ni kebe, o na xere xere, o na tu.